lur ya, kali ini saat ini saya pagi-pagi ya, sekitar jam 6 kurang ya. Saat ini saya sedang berada di perlintasan kereta api yang berada di Jalan Raya Jember-Banyuwangi atau Jalan Nasional 3, Jalan Pantai Selatan. Ya. Ya, ini Jalan Raya Jember-Banyuwangi satu-satunya. Dan di perlintasan ini berada di JPL 30 dengan lokasi di Desa Garahan ya, Garahan, Kecamatan Silo, Kabupaten Jember ya. Perlintasan ini merupakan perlintasan paling timur di Kabupaten Jember ya. Perlintasan dan juga perlintasan ini merupakan perlintasan satu-satunya yang memotong jalan nasional di timur ya, Jember bagian timur. Jadi satu-satunya ya ini, dan ini yang juga yang paling ke timur dari Kabupaten Jember, karena kalau ada perlintasan lagi terutama yang berpalang pintu ke arah sana ya, ke arah Banyuwangi itu ya sudah memasuki kali baru sih, sudah masuk Kabupaten Banyuwangi, karena mulai petak lintas ini sampai ya sekitaran kecamatan, mungkin daerah kecamatan Kalibaru ya, itu tidak ada perlintasan memotong secara sebidang, terutama apalagi yang berpintu itu nggak ada ya, karena melewati 2 terowongan dan ya lewat alas, lewat hutan. Belok-belok ya. Seperti sebelum hunting kereta lewat, kita review palang pintu di perlintasan ini seperti apa, ikuti saja. Ya, saat ini saya pagi-pagi sudah berada di perlintasan kereta api Jalan Nasional 3 atau Jalan Lintas Selatan ini ya. Ini berada termasuk Jalan Raya Jember-Banyuwangi ya kan, dan ini bisa dibilang akses satu-satunya untuk jalan raya dari Jember ke Banyuwangi, karena memang tidak ada jalan raya lagi kecuali muter jauh lewat Bondowoso atau Situ Bondo, itu baru beda cerita. Tapi kalau yang langsung Jember Banyuwangi itu ya hanya ini saja jalannya. Jadi kalau Anda cari jalan tikus atau jalan kecil nggak ada, karena memang untuk sisi utara jalan ini itu area Gunung Raung, Gunung Ijen ya, daerah situ itu termasuk Taman Nasional. Dan sisi selatan jalan ini sebenarnya juga termasuk Taman Nasional Hutan Lindung ya. Saya juga kurang paham untuk penamaannya hutan lindung apa, tapi itu memang lebat hutannya sampai pantai sana. Jadi memang ya nggak ada akses lagi selain lewat sini, kalau nggak naik kereta ya. Di sini ya kendaraan kalau pagi gini relatif lenggang ya, tapi ya kendaraan truk kadang lewat gitu. Untuk perlintasan di sini itu ya biasa sih, standar. Hanya ada 2 palang pintu saja, menggunakan Palang Alkmaar ya kalau nggak salah. Ya saya juga baru datang sih, itu belum ngecek. Oke. Kita akan hunting 2 kereta. Untuk pagi ini saya akan hunting kereta api Pandanwangi. Bentar lagi CKA 445 dari Jember tujuan Ketapang, paling lewat sini sekitar 10-15 menit lagi ya, paling 10 menitan lagi ini. Kok Pandanwangi relatif tepat sih biasanya ya, tapi kita tunggu aja. Terus nanti kita akan nunggu kereta api Tawang Alun KA 264-261 dari Ketapang tujuan Bangil lanjut Malang Kotalama. Itu 2 kereta tersebut bersilang di Kalibaru. Ya kalau lewat sini mungkin selisihnya 2 kereta tersebut ya 1 jam lah ya, 1 jaman, tapi ya nggak terlalu lama lah untuk lintas ini ya, nggak apa-apa lah. Masalahnya untuk silang di Garahan kelihatannya peronnya kecil ya, klasemennya remnya spur beloknya terlalu pendek, jadi yo nggak bisa. Oke lah, kita tunggu kereta api Pandanwangi gitu. Enak sih situ backgroundnya Gunung Raung, gendanya udah berbunyi ya. Kita persiapan hunting kereta api Pandanwangi. Situ bagus sih pemandangannya, langsung backgroundnya Gunung Raung, sawah-sawah, keren sih.
Ya, kereta api Pandanwangi KA 445 dari Jember tujuan akhir Ketapang nggak melintas perlintasan ini. Oke, kita tunggu 1 jam lagi. Ya, nanti 1 jam lagi kereta api kereta api Tawang Alun akan lewat di JBL ini. Ya, dua kereta tersebut itu silang di Kalibaru, jadi ya nggak terlalu lama sih. Coba silangannya di Garahan ya paling sudah di sini sih lewat gitu. Tapi sayang. Salah, saya mau makan dulu, mau cari nasi pecel Garahan. Ya, kereta api Tawang Alun KA 264 261 dari Ketapang tujuan Bangil lanjut Malang Kotalama telah melintas di JBL ini. Ya, aneh ya, untuk kereta api Pandanwangi kereta lokal malah SF-nya lebih panjang daripada kereta api Tawang Alun. Tawang Alun itu kereta ekonominya hanya 5 saja, terus kereta makan pembangkit jadi 6 kereta saja. Dan kereta api kereta api Pandanwangi malah kereta ekonominya ada 6, terus kereta makan ditambah kereta makan pembangkit. Oke, gitu aja dulu videonya ya. Thanks for watching, see you next video. Terus sarapan nasi pecel Garahan langsung setoran di kamar mandi ya. Setoran dulu, ada pom bensin.